Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sesiphinde sabuya kwakhona, siza ke lapha ke nomcimbi kaBrandon Peterson. uBrandon Peterson ke baphulaphula uthe wabuya kumenzakalweni wakhe umfana omdala, wabuya wajoyina ke iqela leKaizer Chiefs pha etrainingini. Kukhokelele ekubeni umfana omdala ke uzoba khona xa iKaizer Chiefs idlala pha ngomvulo. Idlala pha kuveke ezayo, idlala nelaqela lapha iOrbit College, bedlala lapha eNelson Mandela Stadium, Nelson Mandela Bay. Uzobe khona ke lapho ke umfana kaBrandon Peterson. Na ukhumbula into yokubana umfana omdala walimala xa iKaizer Chiefs kanye ke izodlala iderby neOrlando Pirates, akabekho umfana omdala. Kwanyanzela into yokubana ke indawo yakhe mayithathwe nguBruce Vuma. Umbuzo umile ke, ingaba nawe uzovlada ingqawu nje ayongena eskimini uBrandon Peterson lokho kuzawumele alinde uBruce Vuma naye enza amaphutha, okanye kuzokwenzeka kanjani ngoBruce Vuma umfana omdala nguye ngoku osezimpontweni zothi ga ngoku zonke ezimetshi ke bezigqityodlalwa zidlalwa nguBruce Vuma, uBrandon Peterson elimele. Abanye ke xa beyihlalutya le nto bathi ke uBrandon Peterson kuzawunyanzela into yokubana ke abuye adlale kulaa mdlalo weOrbit, ngoba iimetshi ezishiyekileyo zeKaizer Chiefs ziyi-10 ngoku. And ke ngoku uBrandon Peterson ngulona ke ebesesecicini lokubizwa uHugo Broos kubafana bafana kwezi friendly games zidlalwayo, le friendly game ayidlala phaa nePanama. Qha isizathu esimenze abe akafumananga ke ukubizwa ngumonzakalo nomqeqeshi wabafana bafana uHugo Broos uyicacisile loo nto, wathi ke ebefuna ukumnikeza ithuba uBrandon Peterson, kodwa ke le injury yakhe ithande kumphazamisa. Abanye ke bathi ke iKaizer Chiefs kuzawunyanzela into yokubana ke imdlalise xa ebuyile uBrandon Peterson ukwenzela into yokubana bamphushe kwezi meshi zishiyekileyo ziyi-10, aphinde akwazi ukunkqonkqoza phaa kuHugo Broos kubafana abafana ke squad ke sawubheka phaa kwindebe yehlabathi World Cup. Batsho kanjalo ke ingcuphebe zethu kuzawunyanzeleka uBrandon Peterson njengebebuyile aqala games ngesiqhelo, anikwe ibhanti lakakhokhela itim, alwele into yokubana ngoku aphinda nkqonkqoze phaa kuHugo Broos, ambize kwisquad esizawuthi ke sihambe siyodlala phaa iWorld Cup ke kulo nyaka ke baphulaphula phaa e-USA. Injalo ke into kaBrandon Peterson, andazi ke nina into yokubana ke niyingqinelana nabaphi, niyingqinelana neli qela lithi makalinde uBruce Vuma de enza wakhe amaphutha, akazuvele nje athi ebuya ku-injury angene eskimini, okanye nithi nina makathathe indawo yakhe uBrandon Peterson ngoba wayishiya indawo yakhe engayimoshanga, wayishiya eyikhusele. Uzuqonda ukubana wayishiya eyikhusele ebesevumile noHugo Broos ukuthi ke uza kumthatha, kusho ukuthi imisebenzi kaBrandon Peterson ke ebeseqalisa ukuyibona ke phaa uHugo Broos. Nithi ke nani ke iKaizer Chiefs mayivele ingalibazisi, mayivele imnike indawo yakhe uBrandon Peterson alwele into yokubana abe khona kubadlali ababheka phaa kuWorld Cup. Asazi ke baphulaphula ke yonke loo nto iyawuxhomekeka phaa kubaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs. Ningangena ke nanitsho into yokubana ke nina niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.